Selamat malam, guys. Malam hari ini aku lagi sakit, aku lagi pilek, jadi sekarang di tempat tidur. Iya, halo. Pake, pake saja. Es kayaknya abis. Oh, ada. Oh iya, betul sudah. Dong seng dapa lia aku. Pake sandal. Oh, seng apa-apa, beta jua ada gigi di. Hah? Soto biasa. Yang itam itu. Ya, oh, Korea, Korea. Akang su abis kapa? Iya. Tadi su masa, cuma beta biking bubur la itu ambil biking par beso. Dudu. Makang apa? Peti dong kasbi di mana? Tadi mama Nyor kasi sadiki bagitu, beta balong cuci akang. Oh. Cuaca tuh biking katong badan seng enak e. Sapa? Bakancing, orang bilang bakancing tuh. Uru di mana? Ibu-ibu yang majelis bilang begini. Kalu uru lama-lama boleh, tapi kalu uru kaya sabla katong bayar mahal-mahal baru. Uru di Anto yang satu itu. Ada yang satu, capat-capat sa su selesai. Oh, itu lai, Mabia kan lagi sore sih. Kalau ini yang lewat Bella bukang? Bukang. Jang bilang-bilang akang pung nama lai. Yang penjaga dudu di muka sini. Ada orang nene-nene satu ada. Mama Oci. Beta seng tau nama. Rambu, seng, rambu pende. Itu yang biasa di sini nih, baju deng itu biasa dudu di muka sini. Rambu pende kaya laki-laki tuh. Kalau uru tuh enak, clean. Tentu uru bagus lai, tapi cuma capat-capat. Kalau lin seng, mahal lai. Di uru katong seng puas. Kalau uru lama, kaki-kaki, lama, baru kalau mau bikin ban pake ban. Itu boleh. Itu bisa lin. Cuma kalau jam begini baru dia bisa, dia habis makan dulu, baru dia lagi kerja tuh, pulang kerja dulu. Banyak juga ikan. Beta ni to, sebenarnya beta su. Yang ada jual do. Ada jual, ada tas plastik? Ada. Satu pak berapa? Ini yang kecil. Oh, yang coba di ujung situ. Di dalam karton kacil tuh. Ah, itu ada ka seng? Ada. Satu berapa? 3.000. Danke. Oke. Oke. Beta ni to, beta kata mo bangun la mo minum obat supaya beta tidur, la beta bikin live bagini, beta mo cari tau sapa yang pancuri. Yang pancuri beta pung itu tu abis tu, di toples yang panjang bagini, yang kacil bagini, deng yang sadang bagini seng ada lai. Toples-toples banya kosong, la itu toples yang isi beta angka di atas-atas. Kan beta bingung kanapa toples maju ka muka. Orang pancuri. La beta sengaja mo bikin live bagini supaya tinggal beta periksa di beta YouTube saja, oh, dia ini pancuri, dia ini pancuri. Begitu. Paling pancuri. Tong pusing deng dong. Lalu su mo pinda kapan? Belum. Barang itu sapa dong pung rumah? Dong ada balanja. Apalagi sih. Nomor baru, kita beli lagi. Ini betong biking bubur ka seng, rabus sa bagitu? Ya, tadi beta kaka tingkat dia bawa ikan itu sana, ikan sare boleh tuh. Ada sare itu. Sare, tomat. Bawang merah, bawang putih, mandi, taru lapas angkat tuh. Iya. Tapi beta buang aer sampe besok. Hah? Buang aer sampe besok. Kalo makang ini, barang? Seng bisa. Ih. Kalo bikin bubur, bikin sarimi? Samua. Ya. Pokoknya angka maso saja. Bisa bagitu e. Halo, selamat malam. Aku lagi bikin kelor. Sa putar lagu itu paling keren e. Dong putar lagu di mana itu? Yang sebelah mana? Yang pojok. Di atas sana. Lalu makang apa? Ada belum mau kerja dong kasih, tidak tahu. Itu sih enak badan dia sih. Daong kasbi tumis ka santan? Tapi kan kalau tumis kan. Tumis katong makang banya. Tumis katong makang banya. Kita ini kan seng talalu pasti. Ini cuma dia ada barang sulit, kita bali Indomie juga bisa batal. Tapi kita lihat Amora, Amora pasti dong. Halo, selamat malam. Pinda jao-jao lai, katong su tar baku dapa lai. Palang-palang dong. Ada su ada sih, cuma aduh. Sebenarnya dong yang punya kontrakan itu, kalo dong mo pake rumah itu 3 bulan sebelumnya dong su musti kas tau. Dong seng boleh kas tau yang langsung mendadak bagitu, seng boleh. Aturannya di mana-mana bagitu. Seng buru-buru lai ju sih. Cuma dong bilang to, kalo dia jadi itu, dia bilang kalo ada, ini kaluar saja. Kalo papa su bikin di bawah, cuma bikin sabla mana? Dia tuh pung balakang tuh akan ada tuh pung satu rumah yang kosong, lalu suruh tambah kamuka sampa ruang ibadah. Ya itu jua tuh. Yo. Kenapa? Saya mau jadi. Lalu sini kata ATM besok baru ambil. Lalu su kasi? Besok baru ambil. Aduh, Indonesia. Aduh. Aduh, lagu e. Dia ini dia naik daun skali ni. Ini lagu lagi top skarang. Iya, di mana-mana dia pung lagu. Tiba-tiba dia timbul tu, seng tau dia dari mana ka mana dulu. Bitong su turun harga ini. Kita seng ada, apa nama, gubernur lai ka, so. Ya? Kita seng ada Agus Lembe lai, lama top. Kita top karna Papua to. Iya. Ini lagi naik daun nih. Baru-baru Lilis, skarang dia. Lilis paling sombong kan? Iya, su kaya tuh. Idong tuh. Heeh, dia pung dagu pokoknya su keren banget. Tarek tuh. Dia su lupa kata dolo jual ikang. Kita ni biasa latihan di timur dong. Skarang su seng lai. Dia pung apa, produser par itu. Mona. Putri. Oh, Putri. Tanea. Sombong lai. Oh. Aneh. Pokonya orang-orang yang dolo-dolo susah itu, datang dong tarangkat dong sombong. Iya. Harusnya dong berbagi, tar usah sombong-sombong, biasa-biasa sa. Berbagi ya, Kur. Telur berapa? 3.000, ada talor ayam kampung tu. Obat lai to, biking apa tu, bubur jua enak. Kembali, seng? Kembali. Kembali berapa? Ada dong lain. Kembali berapa? 3.000, es batu satu 10.000. 10.000 Indomie. Indomie jadi 10, kembali 40. Wah. Hah? Berapa Sarimi? 4.000, tambah es batu satu. 15. Makanya total samua berapa ni? 15 to. Oh, 15. Oh iya, 35. 35, 35, guys. Tiga, ini tiga 10 to. Iya. 9.000. Iya. Talor satu, apa? Es batu satu 10.000, iya, deng Indomie. Iya. Indomie 3.000, 4.000? Ampa. Jadi 14. Ini kembalinya. Tapi mau kerja dong kas. Ada manyimpan, ada pang lupa, lupa kiang. Hari-hari kerja katong parampuang ni tidak pernah lepas dari pekerjaan, guys. Asal buka biji mata. Iya. Jadi jang kuliah lai. Mo kuliah deng seng sama-sama su dapot. Iya. Bapa Sesa pung ana parampuang ada datang dari Dari Buru, deng katong pung cucu. Ikang ini barapa barang? 10.000. Ih, bagus. Goreng garing-garing to baru. Enak beta goreng tadi ni. Dudu makang-makang. Seng tau asin juga. Iya, iya, Amora bangun. Dia ada tidor. Amora ni, ini Mama Yos, barang tadi dong urut to la, beta masa aer panas bare. Oh. Ini Esi. Bayar barapa? Terserah. Cuma kan bakancing to, jadi. Oh, iya. Dia tadi dulu bayar berapa? 50. 50, 20. Karena capa-capa aja beta kasi 20 sa. Bela nih, sana tuh bagus sih, dia ini. Oh, itu e. Ukuran panas, kan ini umum 30 toh. Heeh. Oh. Oke guys, sekarang aku mau tidur. Aku minta tolong jaga kiosku dulu ya, sana. Jaga kiosku dulu itu. Itu pintu kalau orang masuk dari situ. Karena udah berapa hari ini ada orang maling di dalam, mereka kasi masuk tangan di situ, ambil toples-toples yang ada. Jadi, aku mau tidur dulu ya. Karena sepertinya aku minum obat dulu nih. Maria Ryan, Ryan, selamat datang di live chat. Ingatlah untuk melindungi. Oke, aku mau, oh, ini dari mana ya? Hai juga. Tolong bantu aku lah. Ya, aku mau tidur. Jadi, aku mau tidur. Aku mau minum obat dulu. Ya. Mana? Aku, oh iya, kelihatan. Aku mau minum obat dulu. Cuma aku rasa pipis, jadi aku mau ke kamar mandi dulu, guys. Sebentar ya. Aku belum bisa minum obat. Oke, guys. Oh, aku mau minum obat dulu ya. Bentar ya. Bantu aku jaga kiosku dulu. Soalnya udah dua kali nih maling, ada yang masuk. Jadi mereka kan tidak tahu ada HP di sini yang bisa melihat. Mana ya? Di sana. Gitu. Ini kayak gini. Jadi, Aku minum obat dulu. Aduh. Ini barang-barang nih. Aduh. Aku lagi sakit, guys. Aku cuma minta tolong pantau kiosku dulu, kalau ada yang masuk belanja, tiba-tiba aku tidur, ada yang ngambil gitu, tolong ya. Langsung komen di situ, ada yang belanja. Guys bilang, "Bunda, ada yang belanja itu." Ya, biar aku tahu. Oke. Oh, tidak ada yang nonton ya? Ibu. Ya. Oh. Makasih sudah menontonku. Keadaanku lagi tidak baik-baik saja, guys. Aku sengaja, apa, Hidup ini capek. Sekarang ini lagi musim kayaknya batuk pilek, guys. Jadi, aku sarankan kalau ke mana-mana, mending kita pakai masker, ya. Karena memang aku tidak pakai masker waktu itu. Nah, akibatnya tidak pakai masker, ya begini, pilek, bersin, piu, piu. Sampai keluar-keluar air mata. Oke, karena tidak ada yang menonton saya lagi, jadi selamat malam dan terima kasih yang sudah menonton.